Kabza konna a hutimetse o feta ha bole bang o sale a ngisho ba boyfriend ya le kinza ya mirela ya mnisho ba ora le ntwe pinki ka mo left ya penta o fofrea mona ile ba humikhale marno a isa le ba humi ya hona le dish mara ba ipatile ya bapalla mix ball ko teng ke ha bontsha biseng o sale a tshwarisa sizwe hands ball ba mokola commons ba rata di eyelash tsa 35 rand tsa ko Maupang station mo bridge wa ho feta hanyane Top 30. If a soldier down, I repeat, soldier down. Can you hear me? Can you hear me? Soldier, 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 soldier. Ladies and gentlemen, Chadwick Boseman. Soldier Down, mokgapa o mogolo wa di-movie o wele ke bolela ka sebapadi sa di-movie Chadwick Boseman o ka mo tseba go tswa go di-movie tša go swana le bo 21 Bridges le Black Panther yeo e tumile kudu maloba mo o be go bolelwa ka yena le go fela ga gagwe mo mmeleng nnete ke gona e bolelwa yena o tlhokofetse ka bolwetse bja cancer re mo gopola ka botho talente le go rata thuto ya gagwe o mongwe wa go mo thuša ka dithuto ke mamoratwa wa difilimi Denzel Washington wa gage molomo ge a tlhalosa o rile I know personally that your generosity extends past what you have given on the stage and screen. Imagine receiving a letter that your tuition for that summer was paid for and that your benefactor was none other than the dopest actor on the planet. There is no Black Panther without Denzel Washington. Jill Scott o dumetše go raloka naletšana ya seopedi sa maloba sa mmino wa gospel e le go Mahalia Jackson yona mo go big screen e produswa ke Jamie Foxx le Queen Latifah o gopole ye ke ya bobedi biopic se swantše sa go tla go bolela ka yena naletšana ye. Mahalia Jackson was a gospel great, first gospel artist to perform at Carnegie Hall. She played a major part in the civil rights movement and she died at a relatively early age. She died in her early 50s. Her song Move On Up a Little Higher sold over 1 million copies, which was unprecedented for a gospel artist. Motsotso wa ge history ya kgwele ya maoto e tlhaga. Wow, dikgwedi tša Club Africa Swallows FC ge di fenya papadi ya bona maloba ka ona mokgoo ba fitlhile go PSL re tlo bona the original Soweto football derby halala maswaeswae a thabile don't follow me but follow the birds. Social media e tletše le go bontšha ditiragalo tša batho ga go na le melato maloba mo re bone go bolelwa ka #rakgadi e ka ba wa e tseba aowa ge o e tseba wa e tseba mamotlhale ke #rangwane theeletše ke fa ba boloka abuti wa me o nka ba bolokwa ke nna abuti a mo swela tšhelete abuti a mo swela lehumo la lefatshe abuti a mo swela eng nka se tswana ka monna o bolawa ke sa se tšhelete abuti o bolailwe ke sa se tšhelete a ba motse re bona ra bata motse a ba motse re bona ra bona ba moitse malo tiragalo tše di tlhaga melatong a re lebelele go tša di-socials gore tsa majwang go number 5 Gaba Canal le Mr. AB ba re sebenzi mali baba mali Austin Bucks ke Stilo Makoliti ya tsama le Rezenaringo Kola number 3 ke Miss Prue Mr. Vector Black Diamonds le Maniac ba buile ba shibana ba re uhulume Big Sky ya tsama le Nandi ba re Senkathele go number 1 Black Motion ba tsama le Msaki ba re Marry Me